Kubaha mwese mukoraniye ngaha, mpereye kuri nyakubahwa Benji wa cuisine gastronomie, mwe mwateguye bino birori, na mwebwe abigisha mwese mufatikanije, namwe banyeshuri mwaronse ama certificats, namwe b'abatumire mwese muri hano nkanje, tugira amahoro, tugira amahoro. N'Imana yatanga mbere. Murakoze kuduha akanya kugira ngo tugire ico dushikirije. Jewe nk'uko bagumye babivuga, ndi umwe mu barongozi bakuru b'ikigo King's Conference Center. Mu directeur général twari kuzanana, ariko yari yafatiwe ku munota wa nyuma, hanyuma araheza arambwira ko noseruka mu izina ryiwe no mu izina ryanje. None rero mfise amajambo atari menshi, waduhaye iminota 5, hari n'igihe tutoyishitsa. Ijambo rya mbere ni iryo gushima, ijambo rya kabiri ni iryo gutera intege aba baronse izi mpamyabushobozi. Rero nyakubahwa urongoye kino kigo canke rino shuri ridasanzwe, twagomba dufate akanya tubakeze, tubakeze rwose. Mbere nagomba mumfashe, abahejeje gufungura bafise amaboko hafi bamfashe tubakomere amashi. Murakoze cyane, turabashimiye cyane ingene mwiyumviye kino gikorwa mbere kidasanzwe. Ariko kandi nk'uko twagiye turabivugana igihe mwaza muraza aho dukorera, twarababwiye ko dusanzwe dufise n'abandi bantu bamaze kuturamutsa, mbere batubwira yuko bakora ibikorwa nk'ibi. Ariko narakubwiye ko uri mu bantu bafise umwete udasanzwe n'umutima udasanzwe, mu buryo uri kuritanga, witangira igihugu, witangira akazoza k'igihugu mu buryo bw'uno munsi n'ejo haza. Ico ni ikintu gikomeye cyane. Rero twagomba tugukeze, tugushimira ku bwa kino gikorwa kidasanzwe, mbere aho mwateguye ibirori byagutse nk'ibi.